Ʋɔnudrɔ̃lawo tawi atɔ̃lia. Samson ƒe hlɔ̃biabia. Le ɣeyiɣi kpui aɖe megbe, le luxaɣi la, Samson tsɔ gbɔ̃vi aɖe yi be yeatsɔ na ye srɔ̃, eye yeadɔ kplii, gake fofoa meɖe mɔ nɛ o. Egblɔ na Samson be, mebu xaa be ɖe nèlé fui, eya ta metsɔe na xɔ̃wò wòɖe. Nɔvia suetɔ hã li, ame si dze tugbe wui, eya ta ate ŋu aɖe ya boŋ. Nu sia do dɔmedzoe na Samson ŋutɔ, eya ta wòblu ɖe wo ta gblɔ be, ne nya aɖe dzɔ ɖe mia dzi fifia la, migabu fɔm o. Nu sia ta Samson yi ɖalé abei 300, sakɔ abei 2 ɖe sia ɖe ƒe 91, eye wòbla akakati ɖeka ɖe abei 2 ɖe sia ɖe siwo ƒe asikewo wosa ɖekae la ŋu. Esi dzo tɔ akakati ɖe sia ɖe, eye wòna abeiawo ƒu du yi Filistitɔwo ƒe agblewo me, eye wotɔ dzo lu siwo womexa haɖe o, kple wainka kple amitiwo. Esi Filistitɔwo bia be, ame kae wɔ sia la, woɖo ŋu na wo be, Samson ye, elabena srɔ̃a fofoa tsɔ srɔ̃a na ŋutsu bubu wòɖe. Ale Filistitɔwo tɔ dzo nyɔnuvi la kple fofoa kple woƒe aƒe. Samson ka atam be, magabia hlɔ̃ kokoko hafi adzudzɔ. Eya ta Samson dzali kple ata na wo hewu ame geɖewo, eye wòyi ɖanɔ agado aɖe me le Etam. Filistitɔwo va ƒu asaɖa anyi ɖe Yuda, eye wokaka ɖe Lehi. Yudatɔwo bia wo be, nu ka dim miele le afi sia? Filistitɔwo ɖo ŋu be, mieva be míalé Samson, eye míawɔe abe ale si wòwɔ mí ene. Ale ŋutsu 300 yi Samson gbɔ le agado la me le Etam. Wobiae be, nu kae nye nu sia si nèle mía wɔm? Ɖe mènya be Filistitɔwoe le mía dzi ɖum oa? Samson ɖo ŋu be, nu siwo wɔm teƒe koe meɖo na wo. Wogblɔ nɛ be, míeva be míalé wò, eye míatsɔ wò ade asi na Filistitɔwo. Samson gblɔ be, mika atam nam be, miawo miawum o. Woɖo ŋu be, míelɔ̃, ɖeko míabla wò, atsɔ wò ade asi na wo, míawu wò o. Ale woblē kple atagbika yeye 2, eye wokplɔe dzoe tso agakpe la dzi. Esi Samson kple Yuda ŋutsu siwo lée ɖo Lehi la, Filistitɔwo tso aseye kple ɣli. Enumake Yehowa ƒe ŋusẽ gaɖo Samson me, eye atagbika siwo wotsɔ blae la tso abe ɖetika ko wònye ene, eye wòge le alɔnu nɛ. Etsɔ tedzikuku aɖe ƒe glãƒu si nɔ anyigba la, eye wòtsɔe wu Filistitɔ 100,000. Emegbe la Samson gblɔ be, tedziglãe metsɔ wu ame 100,000. Esi wòwu nya siawo gbɔgblɔ nu la, eɖe asi le tedziglã la ŋu da ɖi. Tso gbe ma gbe dzi la, woyɔa teƒe ma be Ramat Lehi, si gɔmee nye tedziglã to gbe. Tsikɔ de asi Samson wuwu me vevie, eya ta wòdo gbe ɖa na Yehowa gblɔ be, eɖe Israel nukutɔe to dzinye va se ɖe egbe. Ɖe maku azɔ le tsikɔwuame ta, eye mage ɖe trɔ̃subɔla siawo si mea? Ale Mawu na tsi do tso agakpe aɖe me, eye esi Samson nui la, agbe gaɖo eme. Ena ŋkɔa teƒea be En Hakori, si gɔmee nye gbedoɖa la ƒe vudo, eye teƒe sia gali va se ɖe egbe. Samson nye ʋɔnudrɔ̃la na Israel ƒe 20 siwo kplɔ nya siawo ɖo la me, ke Filistitɔwo gaɖu Israelnyigba la dzi kokoko.